Hi, good afternoon, bon tardi. Once again, welcome to Sincerely Carolina. Mi ta spera boso weekend tabata bon. There was so much going on. Mi ta spera boso yiu no tabata in trouble. Anos a haci, oh, a lots of day fun, so nothing of the scary stuff. Awe mi tin cu mi Dody di Bureau Intellectuele Eigendom, right? Bi. Hopi hende konosé mane bi. Mi ta kere hopi hende djis no konosé period. So awe nos bai papia un tiki di esei. Dody, mi ta bai laga bo introduce bo mes. Promé ku esei mi kier a kòrda tur hende, si ainda bo no a like Sabi Mix su Facebook page, por bo like nos Facebook page. I tambe mi kier a duna un shout out na nos sponsorsnan pa Sincerely Carolina. E show di awe ta sponsored by Lindy Boutique, The Shelf y Pro Frame. Alright Dody, so small introduction. Bon tardi Carolina, prome cu tur cos masha danki pa e oportunidad. Mi nomber ta Josine Laclay, mihor conoci como Dody pa esnan cu no conoce mi. Mi tin diescuater aña trahando den e area di propiedad intelectual. Mi a traha dies aña na un Sector priva, un oficina di abogado specialisa den marca y despues ora cu e oportunidad a surgi mi a cuminsa traha na Bureau Propiedad Intelectual na 2017, dus mi tin cuatro aña trahando eynan. Mi ta medewerker merken y mi ta asisti e chef di marca di e departamento di marca. Awesome! Ok, mi ta kere esaki ta un tópiko ku nos ta skucha hopi biaha di djele, pero nos no ta ègt papia, right? Trademarks. I mi a komprondé for di Dody ku tin hopi kos ku nos por siña. So nos bai purba keep it straightforward and manera boso sa mi ta bai share informashon. Mi a haña hopi informashon di Dody i mi ta kere mi ta bai tin ku invitá Dody mas biaha. I su koleganan tambe, by the way, nos ta planning pasobra Por ta Dody por splika nos un tiki kon e departamentonan den bi ta hinká den otro. Awe nos bai papia di un parti, pero mi ta bai duna Dody e chèns pa e splika eigenlijk kiko tur e departamento ta hasi, kiko e goal ta, e diferente departamentonan i despues nos ta bai riba e parti ku ta Dody su speshalidat pa hopi aña kaba manera el a kaba di splika. Sí, wèl, propiedat intelektual ta básikamente nos ta registrá tur loke ta sali for di bo intelekto, di bo pensamentu, di bo mente i ku ta materialisá den algu. Por ehèmpel, bo ta haña un poesia, un kreashon artístiko, un obra literario, bo ta haña un komposishon, un areglo musikal, un invento, un nòmber, un marka, un slogan. Tur esakinan ta kai bou di propiedat intelektual. Awor, e ta partí den dos parti, den e propiedat industrial i propiedat i copyright. Kiko ta pasa? Propiedat industrial ta básikamente patent ku ta inventonan, esei ta e manera mas fásil di bis'é. Kosnan ku nunka a wòrdu inventá ainda òf kosnan ku a wòrdu Drecha un poco pa tin un otro proposito cu ta bira un invento nobo e ora ey. Tambe ta inventonan. Bo ta haña derecho di autor, na papiamento copyright. Bo ta haña trademark, cu ta logo, nomber, slogan, combinacion di nomber cu logo, forma di envase, dus con nan ta paketa e producto. Y bo ta haña tambe. Dus esei e trade dress. Awo, industrial ta pasobra nan ta pensa ku bo ta bai mass produce òf bo ta bai hasi mas di dje, bo ta bai bende, reprodusié, bo ta bai tin ganashi in het economisch verkeer di dje. I copyright no nesesariamente, dus copyright ta para su so. Pasobra copyright bo por bende bo poesianan, bo por bende bo buki, bo por bende bo areglo, Pero no mester, e por ta ku bo ta krea i bo ta keda kuné tambe. Dus p'esei e ta para apart di e propiedat industrial. Oké, hopi interesante. Oké, Dori djis pa nos dabel un tiki riba e diferente terminologianan ku nos a usa. Mi a wak obviously e informashon ku bo a manda mi, pero ora nos pensa Ya, un tiki den e forma lokal eigenlijk i di bo eksperiencia kiko ta kosnan ku ta registrá serka bosonan. Bo por duna nos un ehèmpel di un un copyright un òf un trademark i un patent, algu ku nos por bisa, ah, esei ta algu ku na Aruba ta ta registered ku ta eigenlijk, ya, manera un trademark. Mas tanto e e ta eigenlijk e klientenan di Aruba ta registr'é pasobra nan ta produktonan ku nan ta bende na Aruba. Oké. Bukinan, hopi biaha e ISBN nummer ta bai via Kòrsou, pero si nos ta tuma nan i nos ta tuma kontakto di Kòrsou. Pero lokal bo por pensa Aruba Alwe, por ehèmpel, ta un marka ègt típiko lokal. Bo tin e pikanan di Aruba, bo tin diferente produkto, pero mas tantu ku ami por eksperensiá ta hendenan ku ta young entrepreneurs ku ta bin krea markanan ku nan ke usa komo clothing brands. Dus t-shirt, pechi, tur loke bo ta bisti basikamente. Esei ta loke mas nan ta hasi. I invento sí, esei no ègt. No ègt, oké. Nan ta registrá sí, pero pa afó. Dus pa pone remedinan ku un Pfizer, un Bayer ta krea, nan ta registr'é na Aruba sí, pasobra nan ta bend'é na Aruba, pero no viseversa di Aruba registr'é pa Aruba. Dus internashonal pa lokal, sí. Oké. Ah, pasobra esei tambe ta algu ku ku mester e ta un un rekisito den e kaso ku si nan ta bend'é kinanan òf òf e ta Bon, mas? nunka un No ta mandatory, no ta obligatorio pa bo por registrá bo copyright, ni bo marka, ni bo invento. Nan ta kosnan manera mi a bisa, una bes ku e nase di bo i el a materialisá den algu, ya kaba, e ta di bo. Bo no mester eigenlijk registr'é. Nos ta rekomendá si pa hasié, pasobra e ora ei despues si tin algu ku por Hiba bo ku bo tin ku bai korte, ku si nan hasi inbreuk riba bo rècht òf so, e ora ei sí bo tin ku bo lo e lo ta hopi handig si bo tin e e registrashon di dje i tambe mi por papia ègt hopi pa marka e promé uso, esei ta e lei mas haltu di marka, even mas haltu ku registrashon, si bo ta usando e marka promé. Anto bo por splika nos un tiki di esei? Dus na ki momento? Wak, e ta bai bira mas difísil pa nan pa huesnan por pa sa kiko ta e prome uso, dus ken a usa e prome ora tin un konflikto entre dos partijen. Okay. Mi ta just duna bo un voorbeeld pa bo pensa. Imagina bo ami ta krea mi pika, mi ta krea pa 20 aña kaba, anto mi nunka a registr'é. Anto mi bisiña a hañ'é leuk, anto el a bai traha algu similar, anto el a kore bai registr'é na na birou. Anos, ora ku nos haña petishon asina, ku hende ta tres'é, pasobra bo por registr'é bou bo nòmber òf bou un kompania. Si ta bou un kompania ta mas fásil pa bo por mira ku e nòmber por ta ta kòm overeen ku nan ta doño. Pero si ta un persona, bo ta gewoon gaat ervan uit ku ta esei ta e doño di e marka. Bo ta registr'é p'e. Pero básikamente el a kopi'é di un otro persona. Anto si e otro persona i nan Haña sa, den e kaso ku ami ku ta kreando mi pika haña sa mi bai mi bai hib'é korte, mi ta gana a base ku ami ta usando e pa tantu añas i mi nunka tabata sa ku mi mester a registr'é pasobra manera bo a bisa den inisio hopi hende no ni sa kiko ta propiedat intelektual, laat staan pa nan sa pa bai registr'é. Dus e ora einan dor ku e ta birando mas i mas difísil pa e huesnan mira, e ora einan ta bai Hasi e lei manera di Hulanda ku ta e eerste registratie ta bai konta, pero esei no ta na vigor ainda. Oké. Pero e lo ta soon si ora ku e leinan kambia. Oké. Dus e ta mi ta kere ku e ta e ta bon pa kuminsá enkurashá hende, ku dus pa no wara te ora ku ban bisa e lei ta na vigor, pero enkurashá hende pa take that first step i disidí ku hey bo sa mi informashon tin un balor, sea si e ta personal, sentimental òf Den e kaso ekonómiko, na momento ku bo ta kis pa gana plaka ku nele, ku bo ta kis pa ya, registr'é. Oké, oké. Mi ta haña esei hopi interesante. So Dody, bo a bisa algu hopi interesante i ta algu ku mi mes den mi show a mak mee eigenlijk, no? Ora ku bo ta bisa ku bo ta krea algu, un ya, un trabou literario bijvoorbeeld of un kantika, un poesia, etcetera. Awendia bo ta wak hopi ku dor di internet, bo sa nos ta wak quotes, noem maar op, anto somewhere along the line un kaminda bo ta wak kusina pone di ken e ta, despues bo sa e ta e ta kind of lose su su su. Ya, su origen, no? Di unda kel a bini. Dus mi ta sinti ku dor di social media, entre otro, nos ta sinti tambe hopi mas konfortabel pa kohe un potret di un hende huzele, bo sa sin paga e e e rightsnan p'ele, noem maar op. Kon esei, ya, kon bos ta wak kikinan na Aruba? Kon kon bos ta wak ku nos hendenan ta persibí? Propiedad intelectual eigenlijk. Dus lagando afo cu ainda e ley no ta full na vigor cu bo tin cu registrele of cu esey ta conta prome, con boso ta perceive e percepcion ey ta? Mi ta mira mas interes vooral den e youngnan, e personanan hobennan ta bin registra nan marcanan mas lihe. Loke bo a bisa di potret, koe un potret of zo di online, esey ta kai full bou di domain di copyright si, dus mi colega lo por bai mas den detaye cu esey cu bo. Pero mi ta mira hopi mas interes di e hobennan pa ku registrashon di marka. Mi ta haña hopi bon ku nan ta mas informá. I pa asina ei ora ku yega na zover ku e lei ta bai kambia, ya nan tin tur nan kosnan registrá. I nan ta ta hopi importante pa bo buska informashon promé ku bo kuminsá Si bo bisa mass produce of si bo bo cuminsa bende por mayor. Pakico? Stel voor bo a crea bo logo, bo a crea bo marca, anto e ta por ta no identico, pero e ta similar cu un logo cu ta existi caba y bo no sa. Esey tambe ta pasa, klopt. Anto ya bo tin containernan yen ta biniendo, anto bo ta bin haya bo mes den un problema. Dus e ora ey ami lo sugeri hendenan pa Promé, e gedachtegang tras di un marka ta semper, bo tin bo produkto, bo tin bo servisio, i e ora einan bo ta bai wak ku bo a krea un nòmber p'e, bo a krea un logo p'e. I e next step ta e ora ei pa bai Bureau Intellectuele Eigendom pa hasi bo search. Nos ta hasi nos search i e ora ei nos ta bisa bo, oké, green light, bo por hañ'é. Òf tin un hende ku tene similar òf idéntiko, bo no por hañ'é òf bo tin ku bai pidi consentment di dje. Òf bo tin ku kambi'é un poko pa e no mustra similar. I e ora ei uiteindelijk bo por haña bo marka i bo por evitá bo mes den den haña mas problema pa ku esei. Ok. Tui, bo por splika nos kon e proseso ta? Ami ta bai mañan saka boso. Ma wak sowieso online, bo tin diferente price list pa diferente artíkulonan, dus diferente tipo di registrashon. Pero walk me through e process un tiki. Mi ta bai mañan, mi show ta Sincerely Carolina, anto mi a disidí ku mi ke take this a step further, mi no kier djis lag'é na show mas, pero mi tambe kuminsá traha paña, who knows, whatever, right? Sí, sí. Pero even bo show bo por registrá, pasobra es un servisio, sí. True. Dus e ora ei bo ta bin serka nos, bo por sea Download e formularionan online y purba haci bo mes. Of bo ta traha un afspraak cu nos, cual mi ta mi ta conseha esai mas, pasobra bo duna mas informacion. Nos tin un list of goods, of un warenlijst manera bo ta yam'e. Dus e ora ey bo ta bin cu bo logo sea den un usb stick of bo ta bin cune gewoon den bo telefon cu bo por manda mi email. Mi ta yena e formulario, bo por file bao bo nomber, bo por file bo nomber di un compania of un stichting. Nos no ta hasi distinshon di esei, meaning ku nos ta protehá e kreashon. Nos no ta diskriminá a base ku si ta un persona òf un kompania e marka tin mas balor. No, dus nos ta protehá e kreashon. Bo ta yena e formulario den drievoud. Tin dos diferente pago ku bo por hasi. Bo por sea paga 275 pa e promé pago. Bo marka ta wòrdu konsiderá ingediend e ora einan i bo ta haña kontesta despues di kuater pa seis siman di nos. I despues e di dos pago pa e registrashon mes, e ora einan bo ta bai paga 275, despues di un luna bo ta haña un sertifikado válido pa dies aña. Tin un prosedura aselerá tambe, esei ta 350, bo ta haña kontesta despues di sinku dia di trabou, dus no 4 pa 6 siman. I ora e di dos pago si ta keda 275 i despues di un luna tòg bo ta haña bo sertifikado válido pa 10 aña. Kiko nos ta bai hasi ora nos haña e serti e e formularionan di bo? Nos ta bai kodear tur loke nos ta mira i skucha, dus visueel als auditief. Nos ta bai kodear den pa klase tambe. Dus, por ehèmpel, si bo a pidi pa un servisio, si bo a pidi clothing, por ehèmpel, ta den klase 25, ta esei nos ta bai search p'e. Nos no ta bai search pa sopi, pa outo, pa remedi farmaceutical, nos ta bai search den loke bo a pidi. I ora ku bo haña un clear di esei tambe, ta pa e produkto ei òf e servisio ei ku bo a indiká, bo marka ta oké. Sí. Awor, kon nos ta hasi search? Tin dos diferente manera. Bo ta yam'é relatieve gronden i absolute gronden. E relatieve gronden ta manera mi a splika kaba similaridat i idéntiko na un otro marka eksistente registrá den nos database na Aruba. Si esei ta clear, nos ta bai wak ki adishonal bezuario por haña i esei ta e ora e bira e absolute grondennan. Esei ta un bezuar ku nos ta haña hopi na Aruba. Ku ta generis. Por ehèmpel. Generisch meaning ku tur hende, generic, no? Dus tur ku e ta un palabra hopi usual, hopi usa den nos bida diario. Dus si bo bin registra un paki di un rim di papel, bo ta produci papel pa papel. Bo a registra habon pa habon, bo a registra, dus cosnan asina por duna bo un bezwaar pasobra bo ta wak cu e no ta hopi distinct, ta lack distinctiveness. Y awor bo tin cu add algo erbij of bo tin cu cambia pa bo por haya e marca. Pasobra e idea tras di un marca ta cu e lo ta unico, cu menos lihe un hende por copia. Dus e ora ey si tur dos gronden ta ok, e ora ey bo ta haya e ok di nos, nos ta nos ta sea yama bo of nos ta email bo pa bo busca e carta oficial y e ora eynan bo ta haya bo di di dos pago bo ta haci haya bo registracion. Kico ta pasa si bo haya un bezwaar a base di e prome gronde relatieve cu tin hende tin ne caba, bo tin cu sea pidi un un consentimiento di dje, nos yama e un letter of consent, cu e ta duna bo ok pa bo por registra bo marca den e clasificacion ey, paso e ta trece confusion cu su producto. Of e por bisa bo no, mi ta duna bo ok. Si ora bo tin cu pensa algo otro of cambia. Of bo tin cu wara pa su marca caduca Oh y my ainda bo tin gosh. cu wara 3 aña. Dus un langere periode. Ora ta trata di bezwaar generisch, bo no ta haña certificado di registracion tampoco, pero nos no por stop bo di us'é. Meaning cu bo por keda bende, pero bo no ta haña e certificado original anto di registracion. Y despues di 2, 3, 4, 5, 6 aña cu bo marca bo ta bende ainda, even though prome no ta tu marca fuerte, e ta generic, uiteindelijk e ta bira un marca conoci den e pueblo di Aruba, e ta haña inburgering van het merk, anto e ora ey si nos no por nenga bo atrobe a base cu e ta lack distinctiveness, pasobra ya caba. Anto esey ta caminda hopi largo cu hopi marca cu ta contene Aruba den dje a pasa den. Dus, pasobra Aruba ta un location geografico cu tampoco nos no ta duna facil registracion p'e, hopi biaha nos ta nenga esey of nos ta bisa e cliente flat, ok, bo logo ta esaki pero e parti di Aruba nos no ta grant protection a dje. Y e ora eynan nan ta sea kite of nan ta use pero nan sa cu pa e pida ey ta manda disclaim cu bo no por haña. Dus asina ey ta bay. Ok, esey ta hopi interesante. Bo tin un ehempel di algo como ne, bijvoorbeeld, mi no sa si bo mag, no? Si no mag tambe ta ok. Pero mi ta just Mi no sa wondering. Pensa e marca nan cu tin Aruba den dje. Si, si, si. E hende ta bin, ok, pero dicon esey si cu tin Aruba den dje, anto di mi no. Y tin un par cu tin Aruba den dje. Cu si a haña dori despues di hopi tempo. No, nan ta gewoon wordo nenga. Pero hopi biaha nan mes no ta sigui e proceso di aplica di nobo. Pasobra nan no, todavia no sa esey cu nan por. Nan ta just mane, ok, ma dine em haya bezwaar, ma sigui bende pasobra mi mag. Anto, ja. Y si nan bay corte toch despues, nan ta e first user, so. Unless e ley cambia. Si. Of ora cambia, ban, Ora ban cambia, rephrase. Si. No ta unless e cambia, pero ora Ora cu e e cambia. Cambia, si. Mi ta wak diferente hende ta tuning in y ta den comments tambe. Mi kier bisa si bo tin any questions, please laga nos sa. Un topico mi ta kere hopi interesante y Dodi tin mas hopi informacion. Mi tambe ta siñando, aunke como pasa riba informacion, mi ta echt hopi, hopi interesting. Dodi, den bo presentation cu bo manda mi, bo ta tin diferente voorbeeldnan di categorianan di marca, por ehempel. Manera cu nos a papia caba, dus bo tin e cosnan cu despues di hopi tempo, e generic type of brands nan cu vooral na Aruba den e palabra papiamento nan nos a gewoon dicidi cu nan ta bira wanneer how we refer to un object, right? Si, correcto. Conta nos un tiki di esey, dus e Bon, categorianan. Eigenlijk, ora cu bo ta dina un marca, no ta just pa kier nos ta gewoon engaba. Nos ta bay haci un search manera mi a bisa, anto tin cinco categoria cu nos ta echt mira, cu ta e prome ta un categoria imaginario. Dus nan no tin echt un nificacion den e idiomanan cu nos ta acostumbra cune. Papiamento, den Ingles, Hulandes. Dus e no ta nifica nada, e no ta describi e producto, e no ta sugeri e producto of servicio. Anto esey ta e esun mas halto den marca, e imaginario. Dus, Mas crea halto con? As in, cu ta voor mas? No, Of, mas, mas probabilidad pa por wordo registra successfully. Dus, bo tin un producto, anto bo ta bisa, ok, ki probabilidad tin cu otro hende tambe bin cu e mesun number of e mesun idea di logo pa e marca aki? Anto, si e ta nada, e bo tin un bon marca. Pero si bo ta bisa, ok, ami ta Dodi, m'a crea Frio, anto mi ta yama Frio Aruba, anto otro caminda na Dakota, na San Nicolas, otro parti na Aruba tambe un hende ta crea Frio, anto yama Frio Aruba, e ora bo sa cu bo marca no ta fuerte. En cambio, mi yama e Frio e Dodi, cu hopi hende no ta usa mi nomber. E lo ta, bo no ta bay pensa, dus e ora bo tin un marca ta fuerte. E di dos, e ora ta bira arbitrario, cu tin unificacion, pero e no ta describi of sugeri e producto, sea ta, por ehempel, Apple, un bon voorbeeld di esey, Camel pa sigaria, Dove pa deodorant, crema, esey. Dus, kiko e ta? E ta un diseño, e ta un palabra, pero e no ta describi e brand di Paloma, e no ta describi e brand di Camel, e no ta describi un brand di Jaguar, e no ta describi un saco di Apple, un brand di Apple. Dus e ta pa full un otro proposito. Anto, esey ta arbitrario, esey tambe ta e di dos categoria mas halto. Esey tambe tin mane un 60 pa 80% cu e ta bay wordo ok, si no tin nada similar of identico. E di tres, e ora ey ta bay bira sugestivo, dus e ta parcialmente sugeri e marca. Bo ta haya, por ehempel, e voorbeeld cu bo a duna ta Citibank, bo ta scucha e Citibank, aunke no ta skibi manera cu ta supposed ta skibi. Volkswagen, e Coppertone, cu bo ta sugeri cu bo ta haya un Coppertone. Dus esey tambe ta ok ainda. Dus bo ta haya categoria di marca descriptivo, cu ta bira un stapje mas abou. Y esey ta Best Buy, por ehempel, cu bo ta describi cu ta e Best Buy bo ta bay haya, dus cu tin miho prijs cu otro caminda, por ehempel. Aruba, locacion geografico, bo ta haya marca na base di un fam. Manera, por ehempel, Ford, e ta un marca cu awo ta conoci, pero tin mas hende tin fam Ford na Merca, por ehempel, of parti mundo. Mundo, correcto. Anto, kiko ta pasa? Nan a brand e asina bon, dus nan a brand nan trademark, cu tambe tin un diferencia entre nan dos, asina bon, anto e ora e ta bira un marca toch conoci, pero ook al hoewel pa nos, marca nan a base di fam, tambe ta zwak. No? Y awor okay, categoria number 5, cu ta generisch, maar mi a splica caba generic soda pa soda, bubble wrap pa bubble wrap, y esey nan si nos ta echt pidi pa pone algo erbij pa haci mas distinto. Pero nos no ta stop ningun hende di usa e marca. Y ora bo ta haya marca nan generisch afo cu a bira, esey ta loke bo a caba di puntra mi awor, cu ta bira asina hopi bendi, even mas bendi cu nan a expect, cu hende nan ta bay cuminsa identifica e producto como e marca. Dus, den nos voorbeeld, bo ta haya Frigidaire, bo ta haya Cats, bo por tin Nike, bo por tin Adidas, pero ta Cats e ta. Frigidaire, bo tin Panasonic, General Electric, Frigidaire. No, bo tin Kleenex, Ziploc, anto nan ta yama nan zombie marks. Bo tin mas, bo tin cellophane, cellophane, aspirin, linoleum, dry ice. Dus, kiko ta pasa? Nan ta marcanan cu a bay asina den nan top, cu uiteindelijk despues nan a cuminsa word identifica pa e producto y despues awo ki trobe ta on top, so hende nan conoce asina bon. Nee, mi kier bisa, dus technically a form of success. Pasobra na final di dia bo crea such a strong brand cu nos ta lubida di yama nan por ta sandwich bags, anto gewoon Ziploc, it's the first thing that comes into your mind. Pero ta Ziploc. Yes. Si, correcto. Ok, so ta very interesting. Mi tin un pregunta, anto mi a lubida, so m'a gusta e explicacion. Pero manera bo menciona awor, right, e cosnan di e fam, mi tin cu hari, paso ora mi ta mas young, mi ta Google mi nomber, right? I mean, I don't know what's gonna Por pop up. Ainda. Pero ato tin e TV channel cu ta C-SPAN, right? Anto semper mi ta get annoyed, paso mi ta manera, "Oh man, mi initial, mi fam, and that means totally something else," pero y nan bo ta wak con mane, eigenlijk nos tin cu pensa un tiki mas leu cu mane, ja, mane bo ta bisa categoria nan, right? Si, y even mas leu ainda, mi ta pensa cu ora cu, dus un conseho, ora cu hende bay registra un marca vooral internacional, dus di Aruba pa afo, of di afo pa Aruba, hou rekening cu e Taal of loke hendenan ta usa, Oh mane my bo gosh. pone un voorbeeld. Sí, bo, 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 bo mag bai. Sí, dus Kinan tin- nos un tiki sin filter, dus daar bai. No, dus básicamente tin un brand di koffie masha famoso. Ku ta kuminsa ku S, kaba ku A. Awor nan no ta bende mas, pero esei ta un voorbeeld. Tin un otro Ta tin un poster di jewelry. Mi no sa si bo ta spreek uit lo lo of lo lo, pero na Aruba bo lese e ta gewoon lo lo, anto it means, you know. I mean, nos por mas leu ta tin artista Kesha, right? Anto mi ta hari pasobra un biaha. Ta lese full. Sí, anto mi ta scrolling riba social media, anto basa riba un di e manera random facts pages, nan a post esei ku e palabra ei, dus su nomber kier men esei riba den papiamento ku ta un language usa den e islanan. So juist door di manera ya internet ku eseinan, I mean, basa ku hendenan di afó figure out esei, anto mas hende hopi. Ja, interesting. Sí. Paso, paso, bo tin ku do your homework. Sí. Mane. I mane bo bai na dus spañó mes, esnan di Latinoamérica, e palabra, tin un palabra ku pa nos ta, ke pa nan kier men hopi Stoer. Aha, pero anos, dus, bo tin ku echt imagina bo Japon. Dus si bo ke bai International in ieder geval. Sí, bo tin ku echt pensa riba esei. Google e bon. I tin un manera ku bo por check bo Bo brand? markanan mas mas safe. Ku bo ta bai haña algo sigur ku gewoon Google. I esei ta e Global Brand Database di WIPO. Bo ta type den e search loop, bo ta type Global Brand Database, bo ta type e nòmber ku bo ke buska i bo ta hañ'é full tur loke tin registrá ku nan tin akseso na nan database behalve Aruba, pasobra Aruba nos no ta leta ainda. Pero Tin si bo ta tur e pensa di markanan bo bai ta wak ku ta aktif, no aktif, den kua klase, ki kode nan usa pa e diseño, ki nòmber tin i bo ta bai ta surprise pasobra tin masha hopi mes. Dus esei ta un manera ègt hopi handig pa bo por buska. Pero esei ta si bo ègt ke bai internashonal. Si no, si ta lokal e ora ta serka nos mes bo ta hasi e search i e ta Nos ta duna bo notificacion di esei. Ok, ok. Mi ta haña esei ta e ta hopi interesante pa pa keep that in mind. Ai no. Cuanto clase nos ta reconoce akinan na Aruba di ya di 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 forms of registering. Dus mi no ke no dje servicio, pero bijvoorbeeld productonan. Cuanto clase nos ta reconoce na Aruba? Esaki ta algo mundial cu ta worde categorisa asina? Sí, riba e World International Property Organization cu ta e WIPO nos ta sigui nan nan ley, dus no nan leynan pero nan handhaving di clase. Anto Ta un klase internashonal, e ta yama Nice, Nice Agreement, Nice Classification. E ta klase un te ku 34, ma tres ekinan tambe, ta produkto, i e ora di 35 te ku 45 ta bira servisio. I esaki ta algu ku nan ta usa mundial i e ta kambia. Paso ora ku mi a kuminsá traha na 2007, e tabata na zevende editie, awe ta na editie number diesun. Pakiko? Paso Constant hende ta inventa cosnan nobo. E tempo cu tabatin e prome edicion no tabatin mobile phones, no tabatin iPad, no tabatin airpods, no tabatin y menos e cover pa tur e conan ey, yen otro inventonan. Dus constant nan ta inventa cosnan nobo y constant e ora nan tin cu update e version di e NICE classification pa bo por haya protection pa bo service of bo bo product. Dus e ora esey nan ta usa internacional. Ok. 45 klas. Na Aruba nos ta usa tur 45 of Na Aruba, wa, si mi bisa bo, tin dos banda, no? Mane mi bisa e abogadonan ta file marca namens cliente internacional na Aruba, esey ta nos mas grandi clientenan, ban pone asina. Paso hopi cos ta importa. Sudan di Aruba mas tanto ta manera mi a bisa clothing hopi awo aki mi ta mira agricultura tambe. Berdad? Si. Nice, Clothing, okay. agricultura, kiko mas tas ku ta no kai den clothing. Sticker, tur printed matters, entrepreneurship, dus hopi business, business advertisement. Office function, administration y afó ta de todo, di Remedi, ku ta un di esunnan mas grandi. Bo ta haña markanan di outo, bo ta haña tabako, alkohòl. Eseinan ta hopi, klasenan hopi hopi usá. Ok, ok. Dus mas ku tur. Remedi, tabako i alkohòl. Ok. Hmm. Interesting. I mi ta asumí ku nos nos brandnan tambe, bijvoorbeeld nos tin brandnan lokal di alkohòl ku eseinan. Sí. Nan tambe ta. Tambe ta registrá, pero nan por registrá dirèkt. Nan no mester hasi via un abogado, pasobra nan ta biba akinan. Esei ta tambe un di nos E rekisitonan, si bo ta biba akinan, bo por file bo marka akinan òf si bo negoshi òf fundashon ta establesí akinan, bo por registr'é dirèkt serka nos, bo no mester hasi el via un abogado. Pero si bo ta biba afó, e mester bai outomátikamente via un abogado. Pakiko? Pasobra e abogado konosé nos leinan, e abogado por duna e informashon na e kliente. Kiko ta e klase ku nan ta konsehá? Kiko ta nos leinan? Kiko ta e wachtperiode? Tur pais ta diferente. Aruba ta dos luna i mei bo kaba bo haña bo registrashon. Un Suriname por ehèmpel bo ta dura shete aña. Bèrdat? Hopi, hopi mes. Anto pa ora ku bo bo tin bo sertifikado ya ta bira tres aña despues ku bo tin ku renob'é. Tur masha hopi mes no tin hopi manpower. Dus tur pais ta diferente. Tur tin, Merka por ehèmpel tin bo tin ku file un proof of use. Un prueba di uso ku bo ta usando i kon bo ta usando e dentro di diesocho luna Aruba no mester. Aruba nos ta gewoon gaat ervan uit oké bo a registra bo marka. Pasobra bo kier us'é. Bo kier us'é, bo tin pensa di us'é. Oké. I e por keda dormant, nos ta rekomendá pa no. Pero niun hende no ta kore bo tras manera ku mester un prueba. Unless, e ta bira interesante. Please tell me. Ku un otro hende kier us'é. Anto nan por bisa, Hey, Carolina tin mas ku tres aña sin usa su marka, anto ami kier. Awor nan por bai korte, bringa bo ku bo tin bo registrashon, pero bo tin mas ku tres aña sin us'é, i e ora ei por ta nan por hañ'é. Unless ku bo ta smart i clever i bo ta bisa, ok, mi ta gewoon bai shoot na radio, esei ta un forma kaba di uso, ta un forma di advertising. Ok, ok, ok. Dus si, esei por. I e lei ta bai kambia tambe ku. Sinku aña. Dus nan ta duna bo mas chèns pa bo start up bo kompania. Awor ki ta tres aña sin usa i e por bira sinku. Pero no dor di nos, dor di un third party. Si nan kier hasi fastioso. Ah, ok. No ku no ku boso ta bin bisa bo sa bo tene. No, i esei ta trouwens tambe ora ku bo marka a verval. Dus manera bo bisa bo tin dies aña ku bo tin bo marka, si el a verval bo tin ainda tres aña ku bo por bin re-registrá bo marka promé ku un otro hende take over. I esei tambe ta bay cambia na cinco aña. E no ta ainda asina, pero nos si ta bezig cu nos leynan. Ok. Anto e proceso ora un hende bay dispute pa bisa, right? Cu nan ta bisa, Carolina bo no ta usando e marca, ami ke bay us'el. Esei, esei ta un proceso cu ta cana via boso of e ta cana full los? Nos ta, nos no ta haci ni trademark watch, dus cana rond mira si nan ta usando marcanan ilegal of no. Nos no ta involucra nos mes den e proceso ei tampoco. Nos ta just duna e certificado, hou bij e register. Nos ta publica bo marca tambe una bes e wordo registra of renoba. E ta trasali den un gazet cu e oficina di abogadonan hopi biaha ta aboneer y nan ta bay hou toezicht riba e marca y nan ta reporta na nan cliente, hey tin un marca similar cu esun di bo, kibo ke mi haci, etcetera. Kosnan asina nos ta hasi, dus duna registrashon, wak pa e konan ta publiká, nètjes, pero nos no ta bai yama bo bisa bo bo marka ta bai kaduká. I nos no ta involukrá nos mes den esei tampoko, paso e ta eigenlijk bira e ora ei algu di dos partij ku kier e marka. Anos ta gewoon, oké, bo a registr'é serka nos, e ora ei a keda na abo na prueba ku abo us'é promé. Den korte. I si i si bijvoorbeeld ban bisa mi ta full usando mi marka, I mean mi tin mi registrashon, mi ta very active, anto un hende ta disidí ku e tambe ke usa algu asina. Seka ken mi tin ku bai pa bisa hallo, promé ku mi bisa hende mes, pasobra mi ta I would like to think ku nan bo ta bai promé. En realidat ta hopi bia hende ta manera whatever. Bo sa anto. Bo por bai seki hende anto bis'é nicely, bo sa mi ta usando e marka aki, e ta mi marka, mi ta haña ku e ta hopi similar ku esun di mi òf mi ta haña ku e ta idéntiko ku di mi, ku bo a kopia ful. Anto pa e e mester ta así, i nan ta hopi importante den e mesun klase. Oké. Pa e mesun goods or services. Unless. Mi tin ku skibi tur e unless nan ki boso. No joke. Marka tin hopi excepcion. Unless ku e ta un world known mark. Ku ta un McDonald's, un Nike, un Coca Cola. Coca-Cola, bo no por bay file ni pa un sapato. Paso Shell, bo no por bay file, Pa paña. Disney, Nike, tur e marcanan je hoort te weten cu nan ta marcanan world known cu a renoba tres, cuatro biaha caba, cinco biaha caba. Dus tin existi 50, 40 plus aña. Dus, kico bo por haci? Bisa nan esey, dus cu bo tin e marca, bo ta usando e, ta di bo, no ta nice cu nan ta copiando of cu e ta similar, si no bo cambi'e. Y si nan no tende, e ora mi ta conseha bo bay na un oficina di abogado cu ta specialisa den marca. Nos tin un lista na bureau. Nan ta basta. Entre nan tin esunnan di mas bieu den marca y tin esunnan di mas cu ta duna mas volumen, cu nan ta file mas hopi y portfolionan pa hendenan, companianan grandi. Dus nan tin ample experience den trademark y den casonan di corte di marca tambe, no? Y e ora eynan bo ta laga nan scribi un carta pa bo, anto bo ta entrega e carta, make sure cu e hende ta hañ'e firm'e. Y e ora ey si e no stop, cos ta get nasty y bo por bay corte. Boso por bay corte y ora eynan boso por fight nan, anto ya tin biaha si mi por duna just ya voorbeeldnan. Na Aruba nos a yuda cu nan a dismantle full un lugar pasobra cu nan a coy tur e concepto over e marca y nan no tabata un franchise. Nan no tabatin un license agreement. Esey tambe bo por haci na bureau. Dus bo tin e moedercompanie, e ta Haña un franchise ki nan Aruba y e ora eynan e ta file su marca, e ta file su license agreement por, dus cu e franchisee ta un un hende di dje cu por reproduci, bende su marca, haci uso di dje, etcetera. Y si un otro hende haci copia di esey, Claramente bo ta haña butenan cu por core te cu 5000 pa dia. Hopi biaha e abogadonan, nan pasobra nan dor cu nan ta biba afo nan tin un abogado representante. Abogado hopi biaha ta haci un test purchase of nan ta saca potret si ta un servicio, un negoshi etcetera. Anto nan ta mand'e na e specialist bisa hey esaki ta fake, esaki no ta bon y e ora eynan cu E abogadonan por bai ku deurwaarder, nan por konfiská tur e kosnan, nan ta kima nan. I si bo no si bo no kita nan dentro di tantu dia, nan por duna bo butenan di di manera mi a bisa mil te sinku mil òf mas. I esei pa si ta dia. algu ku ta kana via boso? Òf esaki No. ta algu tampoko? Oke, oke, Abogadonan. oke. No, esei nos no e abogado. Mi ta djis duna informashon di Oke, kiko aha. ta. Sí, sí, I no, tambe oke. un otro kos ku hopi mas nan ta pidiendo awor akinan ta informashon di paralel import. Ku ta por ehèmpel, nos tin un, mi djis duna un voorbeeld, nos tin un Michael Kors na Aruba, nos tin un franchise na Aruba. Si un otro hende tin un negoshi chikito na su kas, Un boutique. òf un boutique, ku no ta Michael Kors, nan bai un outlet na Merka, kumpra e Michael Kors original, paga p'e, paga e invoerrechten, trese Aruba, bend'é. Como echte, dus no como fake. No ta haciendo nada malo. Pero hopi biaha ta den cantidad menos, por ta un 20 tas of zo. Pero still e otro ta lit un tiki perdida, pasobra bo no bay nan, bo cumpra na otro caminda. Awor loke totalmente no mag ta fake. Ku si bo bai Chinatown, anto bo kumpra fake, anto bo bende pa echte, pero un tiki mas barata, anto hende ta kere ku e ta, hey, e ta Michael Kors, e no ta, esei si no mag. Tampoko nos ta hasi nada, pero e abogadonan si, i ta p'esei nan ta kobra e fee tambe di ku nan ta hou toezicht riba e marka i nan por informa e klientenan di esei tambe. Mi ta kere esei ta ta algo ku ya Aruba ta chikitu dus eigenlijk nos sa hopi biaha hopi kosnan bo ta wak tambe right bo ta wak un lugar ta habri anto tin un concept anto direpente tin un otro lugar ka habri anto e tin un nomber un tiki diferente pero bo ta wak ku e concept ta completamente meskos i i mi por imagina ku e ta frustrating pasobra hopi biaha bo ta pone energia y tempo den crea this this thing. Dus loke bo bisa einan concept por, bo esei ta concurrentie, no? Okay. Pero concept y the same name or the same logo, esei si ta full fout. Un voorbeeld, nou mi pondra un voorbeeld. So, um, awor ki bijvoorbeeld nos ta na nos Sabi Mix Studio, anto um, Anyways, e tin un specific colona, e logo ta usa cierto lettertype. Nos ta coder color tambe. Aha, right? Awo, um, Ami disidí mañan ku mi ta bai traha un rice mix studio, anto mi ta kies ongeveer e mesun kolónan. Bo por definitely hasi algo about it based ku e mix studio ta meskos, vooral si ta e mesun font type, e mesun programa etcetera. Even though ku e sopi Ta diferente. ta diferente. Si bo wak den mi PowerPoint tambe, loke mi ta echt benadruk ta ku E similaridatnan ta mas importante ku e diferensianan. Nan por bisa, no, pero esun tin sopi, ami tin rice. Pero den su totalidat, si e ta similar, ya kaba bo ta kopiando e. Korekto. I bo duna un par di voorbeeld tambe di esakinan mi ta wak. Esei ta esun. Mas ariba? No, esei, si. Ok. Esei ta, dus e e konsepto di e Splenda ku e. Same, nan ta yam'é. Same, aha. E nomber ta otro, un ta Splenda, un ta Same, pero si bo wak e paki, e ta mesun color di gel, e tin mesun koffie, e mesun banda poni, e ta e mesun grandura, mesun tipo di colornan, background blanco, blauw, gewoon esey no mag. Ok, ok. Dus esey ta algo Esey tambe unda nos ta cu. duna bezwaar cu e ta similar. P'esey e codering. Ok. E codering boek ta gewoon asina diki tin tin delaster un cos. Pa un marca? Si, dus Ok. nos ta echt coder tur loke nos ta wak den kinan. Por ehempel, e koffie, e letter, e ki font nan a usa, e colornan, esun e baki fruta, e orange juice, e kiko, e tur cos. Dus, esei tambe mi ke bisa, mas kompliká un marka ta, hopi biaha mas lihé bo por haña un bezwaar. Pasobra somewhere e Apple ku bo a usa lo ta meskos ku e Apple di Apple. Ja. Somewhere e kurason ta meskos ku e kurason di I love Amsterdam ku nan a registrá na Aruba, por ehèmpel. Dus, bo tin ku hou rekening ku no semper mas kompliká Ta bira mas fácil pa bo haña marca. Ja. Tin biaha tòg wèl e ta hasié uniek, pero tin biaha e ta hasié ku bo por haña mas lihé un bezwaar. Dus esei ta tambe di marca, ègt. Ora nan bin nos ta ègt konsehá nan pa just ta nos wak anto nos ta konsehá bo oké. Òf nos ta bisa no, mihó bo sa bo hasi sierto kambionan na dje. I tambe over di similaridat, mi hende ta bisa. Kiko ta importante? Ku tin biaha e e ta pa ful otro kos. Ok. Anto esei si, manera mi bo ta wak den un otro slide kinan, esei si por. Ok. No nesesariamente bo kier. Pero por. Por ehèmpel, bo tin e Continental Sub ku ta un submerk di e Knorr i bo tin Continental Airlines ku awor no ta eksistí mas, pero Un ta pa un servisio di aerolínea i otro ta un paki sòpi. E no ta trese konfushon. Esei tambe ta un lei hopi importante di marka. Pa no trese verwarring. Una bes bo tin konfushon pa voor wat betreft de waren of diensten, pa e goods of e servicesnan, einan bo por haña bo mes den problema. Pero si ta pa totalmente otro propósito, un ta un servisio, un ta un produkto òf even tur dos ta un produkto pero diferente, E ora einan meneer esun ku bisa Mont Blanc e pen bo ta e kolonia di dje i bo ta e Mont Blanc ku e bebe. Ta totalmente diferente produkto pero ku e mesun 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 nomber. Ok. Esei por idealmente bo no kier esei. No, klaro. Pero e ta bira hopi difisil pa bo por claim un solo palabra ku un hende mag us'é. Bo ta haña Parker ofisina di abogado na Merka por ehèmpel i bo ta haña un Parker pen. You know, dus hende ta bin, si ta prome kos nan ta bisa mi, juffrouw, ma bin registra e marka pasobra mi no kier niun hende mas us'é. Mi bisa, wel meneer, kos no ta bai asina. Niun hende mas no mag us'é si meneer haña registrashon Den e klase ku meneer indiká, kon por ke men por ta bisa mi registr'é? Ta meneer, no meneer, meneer ta registrá meneer su produkto. Si nan hasi empre, ke ora meneer por hasi algu, pero djis no ta muy mas pa awor ku e otro kosnan. No wòri pa hende no tum'é over, abo registrá bo produkto i ora bo ta wak si nan ta bai kopi'é, anto ki kaso, ki ki steps bo ta I mi tuma. por kis pa bijvoorbeeld den un solo shot registrá e marka pa diferente produkto? Sí, Esei ta sí, algu sigur, ku sigur. Oké, oké. I nos ta rekomendá esei tambe si bo tin even though pensá di us'é pa kosnan ku ainda bo no a krea in the near future. Hou rekening si ku hende por 13 aña nan por hasi vicioso. Pero normalmente no ta asina. Pero nos ta konsehá pasobra bo no por add klase despues. Oh. Una bes bo pag'é, bo haña bo sertifikado, bo lo por bisa, hey, pero mi kier esaki tambe, anto pakiko? Pasobra nos search tabata clear den e klase name. Bisa bo inisial ku nos ta hasi e search den e klase ku bo a pidi. E ta clear den e klase ei, esei no ke men ku e ta clear den Mont Blanc. E ta clear den e klase di Colonia ku pen, esei no ke men ku e ta clear den otro klase di ku e bebe, pasobra un hende tini e kaba. Right? Si ora esei ta e proposito di pensa prome kiko tur bo ke hasi ku e marka i bo tin pensa in the near future di hasi kuné òf bo ta kreando kaba i despues bo ta registr'é i no add klase erbij. Si no bo tin ku file ful di nobo. Net mi kier a puntra Bo ta haña e mesun registrashon pero pa un otro klase. Oké. Anto, ok, ok. Dus si ban bisa, pasobra mi por imaginá ke por pasa, no? Ku bo ta disidí ku turns out bo mes no a verwacht ku ku e business a bloom, bo a bisa òf ku e produkto ta asina great òf e servisio ta asina great ku por ta, manera bo ta wak esei tambe, no? Ku services bijvoorbeeld, na mi pensa. E ta expand, no? Dus bo tin un un oficina, bo a cuminsa na business management, bo bira haci advertisement tambe, bo bira haci. Juist, juist. Dus si, pens'é y y e no ta nada inusual cu bo ta haña un marca cu dus mesun nomber, Di e mesun doño, Ta registrá pero vários biaha. diferente registrashon. Ok. Dus e registratienummer ta un otro registrashon, un otro validity date. Ta un ta varia di 2017 pa 2017, otro 2011 pa 2021, asina ei. Pero e mesun nòmber, pero pa un otro klase. I esei ta hopi biaha markanan di afó, ku e hendenan ta Ok. keda inventá kosnan nobo ku ta Juist, kai bou di e juist. mesun brand. Juist. Sí. Ok, mi ta kere ta e ta hopi informashon Dody. I por ultimo, mi ke djis bisa e e diferensia, no? Dus algo ku nan ta hasi hopi na Aruba tambe. Ok. E trademark ku branding, marketing. Yes. Pa Splika nos un tiki di esei. Pa pa trademark purposes, ménos bo menshoná kiko bo ta bai hasi kuné, mas fuerte e marka ta. Pa marketing, mas bo menciona kiko ta, miho. No? Dus, bo si bo wak hopi biaha e markanan dje afo, nan no ta usa, esaki ta fuli un otro kos, nan no ta usa Aruba den dje, nan ta usa e lokashon geografiko. Pakiko? Paso nan ta bai brand e marka asina bon ku hende ta bai wak e Apple, nan sa ku e ta pa e purpose ei. Na Aruba nan tin tendensia, nos tin ku pone Aruba pasobra nos ke boost Aruba, nos kier sa ken, nos ke pa hendenan sa ku ta un produkto di Aruba. Juist niet. Gewoon bo por skibi about a product made in Aruba or produced in Aruba, pero gewoon no inkorpor'é den bo marka. Si ta un. I ménos bo pone kiko bo ta bai hasi, mas fuerte e marka ta i ora ta keda na abo pa bo koe e apel ei anto pa bo bai bisa hendenan rekonosé dus bo ta brand e bo ta market e di un manera ku nan ta wak mi ta wak e sainenan i mi sa ku ta Subway mi ta wak e apel i mi sa ku e ta pa Apple dus esei ta un un gran diferensia tambe ku e trademark ku ku marketing ta clash un poko. Over di esei. Pero no mester. I mean, technically si nos ta kies pa hinka energia i tempo, right? Manera bo ta menshoná. Eri bo no tin ku inkorpor'é den bo marka. No, eri bo tin ku zòrg pa kon bo ta breng voor bo mensahe ora bo ta hasi bo material pa bo marketing pa e dingen ta duidelijk kiko bo ta bezig ta market. Manera bo a bisa ora ku Apple ta market, nan no ta market tur nan produktonan at once. Nan a saka un AirPods nobo, anto Eseinan ta trahando riba dje, anto bo ta djis wak e e brand, e produkto, anto e ria ta wòrdu spliká. Duna kada un nan espasio i brand nan kada un nan tempu i pa hendenan mas mas duidelijk rekonosé e logo. Esei ta loke bo kier pa nan rekonosé. Ok, ok. Any tips? Ya, pa nos kuminsá rònt af un tiki. Kiko ta kosnan do's and don'ts? I mean, bo a kabi menshoná uno, mi ta haña esei ta algu hopi importante pa nos siña tambe a la final di e konversashon di awe. I atrobe mi kier a djis bisa tur hende, dor di duna mi hopi informashon, mi ta bai bespreek ku Nele kiko nos ta pensa ta e key things pa nos share den e resource post. I pues klaro semper nos lo link e website unda mi tambe wak ku ta tin hopi informashon. I manera tur di a bisa semper bos por traha un afsprak, bos por yama puntra. Pero. Promé ku nos close off i promé ku mi mi ask ya mi final question, mi pregunta ta kiko ta mane kosnan ku bo ta bisa ku bo a siña dor di bo trabou kinan na Aruba i bo eksperensia tambe ku ku e firm unda bo ta traha ku sia deal por ehèmpel ku internashonal, kiko ta do's and don'ts ku bo a siña? Wèl, manera mi a bisa purba pa bo marka ta Úniko, pa bo marka no ta desiptivo, pa bo no bisa ku e ta smooth and silk produkto pa kabei i e no ta. Ok. Pa e no ta deskriptivo, pa bo no ta letterlijk skibiendo kiko e ta. E por bo wak kiko ki meaning e tin den otro paisnan, promé ku bo bai bendé den un otro pais, wak pa e no ta generisch, esei tambe sigur. E no tin es loke mi no a bisa ainda, e no tin emblema gubernamental, no ta hasi uso di nos bandera exactamente. E Esei no no mag. complica, bo sa Of no. of con? Ok. No, no, e ta un, I mean, e ta un good point, Sí, pero bo por, bo por pone un parti, bo pone strea, tin tin Aha. marca tine, Ok, pero ok. no full mane Paso, Esei di bijvoorbeeld na, marca. na Merca, bo ta cu tin brands cu ta usa, awo bo ta mira pensa, no, por ta no tin tur estreanan. P'esei, parti, Tur e un 50 parti di dje, Pero sí. bijvoorbeeld bo ta cu bijvoorbeeld die pida blauw cu estrella blanconan, anto par strepi, of un Tommy Hilfiger bijvoorbeeld Sí, un bon voorbeeld, correcto, right? Unda bo ta sí. wak esei ta bin bek. Por, pero Ok. no, no imité por completo, osea, ta bira un imitacion di bo Ok, bandera. ok. Contrario na orden publico, mi por duna un ehempel na Corsou, mi kier sa na duna un bezwaar pa Sopranos, cu tin e pistool, pasobra e ta promove geweld. Na Aruba nos no a duna un bezwaar pa esey, pero e por, cu bo ta, of un palabra malo, skibi den un diferente manera, pero bo ta spreken uit claramente asina, si tampoco no haci esey. Ok, ok. Diferencia, mi por bisa, afo Bo ta echt haña hopi tips ora bo bai e conferencianan. Ta echt algo sumamente leuk. Nan ta international conferences di 10,000 y pico hende. Super informativo. Si bo bin bureau nos ta echt duna bo tur informacion tocante esey. Con pa, si bo ke bai un step mas leu, haci internacional registraties tambe. Mi por verwijs bo na Corsou, cu ta esun mas cerca. Pa haci tin mas pais, pero Corsou ta esun mas cerca. Dus eseynan ta e tipsnan cu mi por duna. Ta creativo bezig, basicamente. Sí. Y Pero bo por put file good thought. slogan tambe, no? Aha. Slogan, pero una bes bo tin bo marca gefile caba, cu bo marca ta conoci, e ora por bo file un slogan, paso. Ok. Sí. Bo ta linken na dje. Na Mane dje. McDonald's tin I'm loving it. Dus Aruba tambe nos tin un par hopi bekend. Ok. Anto, pero esei bo tin ku, dus Bo bo ta no por file hasié. komo un marka. Bo ta file komo un marka, pero den bo karta bo ta skibi ora ei ku Ku bo ta ta linke attach ku, na. aha, ku e marka. Ok, ok. Sí, esei ta mi por. Dodi, mi ta kere bo duna nos hopi informashon. Mi ta Sí. spera ku bo a inspirá hopi hende tambe ku e informashon aki. I mean, it's so much. Ya, nos a splika, ya nos papia un tiki di kiko ta pasa na momento ku bo ta kis pa ya usa algu di un otro hende. Atrobe mi ta pensa ta importante pa pa duna un distinshon, esaki ta algu ku ku mi ta pensa ta ta nice. Nos a papia di bijvoorbeeld e Splendor Kassim, dus infrakshonnan na momento ku ta un imitashon, por ehèmpel, pero nos a tin esun tambe di e Starbucks tambe, mi ta hañ'e. Sí. Sí, tambe ta un similar ku no ta. Korekto, korekto. Si bo por once again, ya, bisa nos kiko pa avoid definitely vooral si nos ta building algo pa tur e creative people ku ta follow nos. Mi, mi por duna un story chikito ku ta por ta hopi hende no sa. Okay. Por ta nan ta wonder dikon no tin un Wendy's na Hulanda. Oh my gosh! Please splika nos dikon no tin un Wendy's na Hulanda. Esei ta un kaso tambe ku e no ta na Aruba, e ta na Hulanda. Tin un bur ku tabatin un yu muhé ku yama Wendy. Anto e tabatin un restaurant. Anto e la yama Wendy's òf Wendy. I e ta den e klase di providing food and beverage services ku ta den klase 43. Ora e kadena internashonal di Wendy's a purba drenta Hulanda ku su franchise di Wendy's ku ta Services for Providing Food and Drink Fast Food Services. E nan mester a pidi ora e bur consentment i nan no hañ'é. I e kadena a sigui pa añasnan di e bur i nan no e no ke duna nan consentment pasobra e ta e eerste gebruik, e tin e eerste registratie tambe riba dje i e ta ful similar e nòmber. Full den mesun klase. Dus e ora ei nan a bisa nan, mi ta otro kaminda. I aunke ku awendia obviously e franchise di Wendy's ta super konosí, e no por. E no por hasi nada, pasobra esei ta e leinan. Ok. Eerste gebruik. Na Aruba tambe ta tin algu asina ku Olive Garden. Ok, ok. Ta tin un señora ta tin registrá, ku ta traha salada keseinan, anto nan a bin purba registr'é i. No ta ta por. Ok, ok, ok. Sí. All right. Ta haña kaso nan. Sí. Um, normalmente mi no ta sena quieto, pero m'a siña hopi kos awe. And I love learning y mi ta hopi contento ku um, ya, Dodi ta ta willing pa ta e prome di su team. Sí. Nos tin, manera Dodi a splika, tin diferente partinan ku mi ta kere ta hopi importante pa nos siña di djele. Nos ta den e mundu di internet awendia, bo sa, anto hende kier krea kosnan ku ku no solamente ta valuable na Aruba so, pero hopi hende ta pensando den un market internashonal. Dus mi ta spera ku nos a siña awe kiko e kier men pa tin nos brand kinan na Aruba, pero tambe si bo ta kis pa take that step, korekto, pa hasi el afó. Tin un bureau, nan ta duna informacion, mi tin cu bisa mi a yama y tur biahanan cu mi a yama mi a haya contesta. Dus mi ta hopi contento pa esaki tambe, dus cu mi a sinti cu e drempel ta abou pa mi por a reach na un hende. Mi a papia cu diferente di dor di su coleganan tambe, tur hende ta willing pa splica, dus. Nos ta duna informashon na Kamara di Komersio i tambe na Ekonomische Zaken. Nos ta hasiendo esaki mas pa krea mas awareness di di bin registrá bo markanan promé ku e lei kambia. Yes. Ta na Directiewetgeving, pero promé ku e kambia nos ta bai ègt marketing mas. Post mas kos riba nos Facebook page ku awoki no ta ègt aktif. Nos ta bai por ta pone den korant, advertisement ke eseinan pa hendenan ègt registrá nan marka. I ya, si nan tin inventonan tambe, mi kolega semper ta willing pa respondé nan pregunta, pa yuda nan ku esei i copyrights tambe ku ta tin artistanan lokal ku ta registrá nan kanshonnan, nan poesia etcetera tambe e meneer ta mas ku willing pa Yuda nan. Y copyright ta hopi barato, 35 florin so. Sí, ma wak. Pa un set di 10, dus e por duna mas informacion ora ke bin kinan, pero e ta consehabel pa hacié. Ok. Tin hopi hende ku no ta registra nan kono pasobra e no ta obligatorio. Pero semper pa bo evita bo kai den problema, e ta hopi mas facil pa bo mustra e hues ku bo tin un valid registration, ku e ta valido pa tanto aña of bo a renob'é tanto biaha kaba. Asina ei. Sí. Alright. Nos ta tin hopi hende tunen awe. Mi ta hopi contento. Manera mi a bisa Dody, esaki ta un tópico ku mi a wòrdu pidi dor di varios persona den varios ocasion. Nos ta tin par di kosnan going on ku mi kier a touch sierto tópiconan promé. Pero mi ta hopi contento ku mi a reach out i ku nos a haña informashon. Yes. Mi ta spera ku e ta ta hopi duidelijk pa nan tambe. Manera mi a bisa mi por mi por splika henter dia di marka. Sí. Mi ta esun ku mas tantu ta duna informashon na bi tambe. Mi ta mi ta ègt hasié ku hopi gusto. Mi ta gusta papia di marka. E ta eigenlijk mi passion. Dus Reach out na nos libremente, mi ta bo ta traha un afspraak, mi ta sinta ku bo, mi ta informá bo di A tot Z pa ora bo sali di bureau bo sa presis kiko por pasa òf kiko no por pasa, kon bo ta covered i i i kon bo por hasi lo máksimo pa bo haña bo marka no ku ku sin problema. Yes. Thank you so much Dody, manera ku mi a bisa mi ta bai traha riba e resource post, e ta òf sali òf mañan òf otro mañan unda ku mi lo focus riba informashonnan importante mas tanto tambe kon e first stepsnan ku ta e parti mas importante kon pa yega na e informashon, contact information i asina tur hende por tuma e tempu pa lesa esei i tambe bai sigui puntra mas pregunta. Dody un biaha mas hopi danki na bi tambe danki pa ta open ku mi i pa ta willing pa share informashon mi ta kere sa ki ta informashon hopi valioso pa nos hendenan. Na mi pensa well danki na na nos sponsorsnan mi sub sponsorsnan di mi show Proframe, The Shelf i Lendy Boutique i tambe na e studio sponsorsnan Subway i Swing Masters. Sappy Mix Studio obviously tambe pa allow Sincerely Carolina pa trece informacion asina aki na cada un di boso. Mi ke kòrda boso di nos otro shownan. Check nos. menu di siman, manera ku nos ta yam'é, ku e diferente shownan. I mi ke rekordá boso ku e siman aki Sincerely Carolina tin un special edition show riba djabièrnè, unda nos lo ta ku meneer Edward Chung di NASA, e ta bai bishitá nos i nos ta bai papia un tiki di thinking outside the box. Mi ta kere esaki ta koppel hopi bon na esaki, pero thinking un tiki outside the box about education, career choices nan i tin e durf pa do something un tiki mas apart ku lokual ku por ta nos ta condition pa pensa ku ta the go to. Hopi hopi danki pa tune in. Un bia mas di hopi danki. Mi ta spera ku boso siman ta un good one. I hope it's a calmer one. Mi ta spera ku siman aki kaba trankilo tambe. Y'all give me anxiety. No joke. Pero sí. Thank you so much for tuning in. Esaki ta Sincerely Carolina, and I hope to see you guys on Friday and obviously next week. All right, take care. Bye.